Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ямы. Соҡорҙар. Ямы на дорогах. Юлдағы соҡорҙар. Ямы на дорогах. Юлдағы соҡорҙар. Радий Хабиров предложил жителям Башкирии присылать ему фотографии ям на дорогах. Радий Хәбиров Башҡортостанда йәшәүселәргә юлдағы соҡорҙарҙы фотоға төшөрөп үҙенә ебәрергә тәҡдим итте. Радий Хабиров предложил жителям Башкирии присылать ему фотографии ям на дорогах. Радий Хәбиров Башҡортостанда йәшәүселәргә юлдағы соҡорҙарҙы фотоға төшөрөп үҙенә ебәрергә тәҡдим итте. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».